Hello guys, sila ko lang usab. Ay padukan na jaga ko langkan ko gedung. Dukan na jaga okol nam nyamulo. Karang se muluk ke tolu sob karang se mote mang. Kang kete ka apnga kapina moisa lo alu champe iladung. Kato ka konno ka gena ban panido muluk ke arik go lam tesok kalbar dolosem. Kapina moisa lo as jagelula le tagji kang kete ka to karangama aru muluk ke okom sok ke sorkare ham kadune kamane ban pani aru ngamimulo relief ornam kindak lamte padung ko mosiri kunam kinma kapina moisa lo ada gomsin bulu kangge ola gedakku aipe mosiri kin kuma aru ekko request tak omoido pak ajogo misa koi menyinghin repairing idung amgel perlu lam tesem repairing idung amgel epuk sire gela gebak kangko remupa sedolo samhin mistri dug logai sempa motuson ati kadar dug logai sempi kason ajari nasidoin sempa yud buddopa yud jerarapa obuddopa motak ka toka kapino moisa alu ajari nasidoin lasting marup motak kapine sorkare sempi biduson nama somoi sangkrudem lok okom sorkare omna hamada bi pelagi dagamna muluke dolu rokke requese aru dolu se kape magadak jerem pe okom sorkare bima ite kamna yumarope meeting matang amna ini kidak idagom ibima kapino moisa lo doji angelain ka amana pita katoka se are gusin kanam kuru sempin selumapla sampai ibidak 1-2 বছর কোইন গমারপে sempe nokolipe kalbare mitumulo apa dolu ragama aida gamna aina gerim sorkari bidung na kapa luen kapa kain kato ka sempine ajona nola sinda sempin ali sem borbat mtak toitik pe ager semi mado umpak sempine moisanga adung rangama harus moisang krem hamara rope ipe mulo sorkar papung miligela dabi pae aru dabiram mulu yumaro pipae tetia he muluk ke dabinam nam palae aru hukum sorkare anggap teka sampila dong yar kere ladung emu macho pebilna asidohin yar kere lagi mulo aru sampine au mapi ko kadang muluk ke jaga se jahata hai inam ko kipak se moi sangguru se hampidu inama sem ip do ku ibido ku pa aru muluk ko komsok montri ai pesan ibido ku pemna muluk ke dolu lo kere kuese aru ibi ku lagi emna muluk ke akang godung aru ibi pai kumna ngolu ludung aru soglok lutar gera se video sama podo bye bye sargam